RT. Kalau misalnya kita kalah. Apaan lu kata? Ono. Ketinggalan nyautnya ono sekarang. Saya tadi ngomong tadi. Kalau kuis kita kalah di kelurahan, orang kelurahan juga lurah ikut malu, Pak RT. Dong, dong. Tahayul itu. Tahayul. Kalau orang kelurahan malu, tahayul. Kan main bu guru. Begini bener kan, kalau cari guru yang begini dilihatnya nggak bosen. Jangan nyari guru umpamanya kayak Bu Nori. Belum sampai belajar udah ngantuk. Ini Bu Guru, makanya saya panggil Bu Guru. Besok ada kuis di kelurahan. Ngomong be? Besok. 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 Tapi Oke. cepet amat undang ibu. Makanya saya panggil supaya saya sama Nirin menang. Nggak mau kalah sama orang sebelah, malu kan. Kayak kalah sama orang miskin malu. Iya. Udahnya miskin doyan mindo lagi. Ini deh, sekarang kita langsung aja ya. Iya. Soalnya ibu juga keburu waktu gitu. Oh gitu. Mau Mau ngajar lagi? Nggak usah canggung-canggung, nggak usah malu-malu. Panggil aja nama saya. Namanya Nirin ya? Nirin. Iya, Sirin apa Nirin? Sirin. Nama saya bukannya Sirin, aslinya kalau ibu mau tahu Siran. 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 Nah, sekarang yang satu lagi siapa namanya? Ini namanya Amir. Amir. Ada Sama ibu nggak usah malu-malu. ada juga ditambahin dikit Amir Aspal. Jangan gitu. Guru, guru, guru. Dia ibu juga makin nyempet. Punya murid genit deh, Pak. Bukan, Ya, deh ya. bukannya genit bu guru. Guru, guru, guru. Bu Guru udah punya laki belum? Mau belajar bagaimana sih ini? Rasanya mau belajar juga, mau tahu juga dikit boleh dong. Oh, ibu guru sudah punya deh. Punya. Oh. Yang punya siapa? Yang punya ya, yang punyanya. Nyama babe. Iya. Jadi ibu guru belum punya pacar, belum punya siapa-siapa belum? Belum. Masih punyanya sama babe gitu. Ini juga udahnya saya bujangan, Pak Dunungan saya juga Pak Amir bujangan juga. Belum laku-laku dibawa ke pasar Parung tawaran. Pakai bilang gue belum laku-laku. Ini mau belajar mau berantem lo. Belajar, belajar, belajar. Iya dong Bu Guru supaya menang dong. Sekarang ya kita mulai ya. Kalau Bu Guru megang saya jadi gemeteran Bu Habis Guru. kamu yang Soalnya begini Bu Guru, kalau Bu Guru setrumnya lain, kalau ini mah tuh adem. Ada. Pegang-pegang ya. Ya tapi boleh dikit mah Bu. Boleh. Nah sekarang gini, Kit, Ibu mau tanya ya. Ibu kota Indonesia deh, kota kita sendiri apa namanya? Ibu kota Indonesia Ibu kotanya Indonesia tuh di mana gitu? di mana? Ayo mungkin sekarang pikirkan dulu deh. Pasti di kuis nanti ditanyain. Ibu kota Iya, ibu kota Indonesia di mana? Jakarta. Jakarta. Aduh, pintar. Bu Guru. Iya. Kalau ibu kota Jakarta berarti di Jakarta. Indonesia. Indonesia kan Jakarta. Iya. Nah ini ibu guru kali tahu, saya nanya sedikit. Boleh, boleh. Kalau ibu kota kan Jakarta. Iya. Kalau bapak kota? Oh. Ada itu. Ada. Ada. Bukan nih. Itu masa ibunya ada, bapaknya kagak. Makanya kita mesti hormatin ibu tuh gara-gara itu ada ibu kota, ada ibu tiri. Nah ibu tiri ada, tapi kalau Bapak tiri kagak ada. bapak kotanya kagak ada. Nggak ada. Nah sekarang udah pinter kan Iya. namanya ibu kota Indonesia Jakarta. Nah sekarang bunga apa yang bisa jalan, yang bisa minum? Ya itu mah tahu kecil. Dengar dulu, yang bisa masak juga. Bisa masak. Bunga bisa masak. Iya. Bunga bisa makan. Iya. Bungaku dahlia, bukan? Itu mah nyanyinya. Bunga, bunga, Bunga. Pikirin deh, pasti tuh dikasih di kuis juga. Bunga mawar, bunga mawar. Bukan. Bunga mawar. bunga, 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 bunga apa? ya? Bunga apa? Bunga melati. Bukan. kecantikan. Bunga apa ya? Tahu dong yang nyanyi gini. Betul, yang kayak gitu. Tahu kan lagu-lagu itu? Nabang juga banyak. Enggak dari Bandung ke Nabang. Apaan sih? Lu bilangin sama dia. Ini kuis Pak RT buat besok. Kalau misalnya kita kalah orang kelurahan, kita kan malu, malu. Kalau kalah, Malu. ya betul. Malu ngabang nih. Oh, kali. Ya, malu nggak pakai tanah kali mah. Dong, bilang apa dong? Kalau kita kalah kuis di kelurahan, ini anggota kita malu, Pak RT. Coba tolong kasih saran. Bilangin apa dong? Pak RT, kalau kita kuis ini malu, orang kelurahan, ya pelurahnya juga ngikut malu, Pak RT. Nah, Dong bukan yang ngomong sih. Itu, Bilangin. ini dia kagak tahu banget. hei Pak RT, kalau misalnya kita kalah, Apaan lu kata? Ono. Ketinggalan nyautnya ono sekarang. Saya tadi ngomong tadi. Kalau kuis kita kalah di kelurahan, orang kelurahan juga lurah ngikut malu, Pak RT. Dong, Tahayul itu. Tahayul. Kalau orang kelurahan malu, tahayul. Ngomongnya sih bukan kurang kuat. Emang kan dia budek biar kuatan lu ngomongnya. coba lu yang ini deh. Nih namanya kita lagi namanya kuis. Nah, tuh nyambur nih mulai nih. Nyambur. Nih kalau umpamanya kita kalah, staf-staf desa nih, ya nggak ansipnya kayak RT-nya, ini malu nih. Nah, tuh kan nyambung juga. Oh, kan, gua bilang juga. Nah, kapan itu tadi yang saya omong itu tadi? Itu yang saya omong itu tadi. Mali, Bukan Mali, yang saya omong itu tadi. mau mali. Yang saya omong itu. Tuh kan, Maka kita omong itu masih malih wae. Daging dimakan kebanyakan darah lu jadi naik. Jangan suka Makan daging apa? Daging kunyuk. Lu kan mantu sama mertua, biarkan begini-begini juga. Iya, emang mertua. Jangan suka songong. Ini jangan songong tuh. Ya enggak? Betul Pak RT. Ya enggak, Bedong? Iya. Begini nih Pak RT. Mertua mah mestinya dihormatin. Iya. Ini malih Pak ya. Iya. Oh, Lu berisik. lah urat ada putus belum nyampur. Lagi ngelatih nih. Ngelatih buat kuis. Nah sekarang dia dah. Nah, Coba sekarang. Pak RT mau saya tanya nih. Mau saya tanya. RT. Peribahasa. Mampus. Peribahasa. Apaan coba apaan? Ya. Ayo apa pengen tahu? Dengar. Ya dengarnya udah telat. Badean nih. Ya badean lah. Badean nih dengerin. Badean. Lah orang-orang mau jadi pesen. Dimakan pahit, dibuka, dibuang sayang. Nah, ayo apa Pak RT? Apa? Dimakan pahit, Dibuang sayang. Dimakan pahit, dibuang sayang. Encer. apaan? Ayam. Lu, Apa hubungannya ke ayam? Dimakan pahit, dibuang Dimakan pahit, dibuang sayang. Dibuang sayang, ayam dari mana? Ada goblok lu. Lah ayam kan kukuruyuk jam 11 kukuruyuk. Ayam mah. Kita kan pagi kukuruyuk lah. Orang miskin. Udah. Ibu udah minum, udah nggak capek lagi, kita belajar lagi. Belajar lagi, Bu Guru. Yang penting kuis jangan sampai kalah Bu Guru. Iya, pokoknya kita udah belajar begini malu dong. Ambil murid ibu jadi kalau ikut kuis Kalah. Malu, Dong, ibu malu. udah dandan cantik-cantik begini. Cantik begini. Iya. Andai kata menang. Wow. Udah. Dengerin ya. Tadi kan udah segala kita nanya. Apa tadi tuh? Kok ibu kota? Kota, warung. Terus sekarang kita pindah ke pewayangan. Pewayangan. Iya. Wayang. Ke wayang dong. Wayang mau Bu. Ibu ngomong gimana gua sih bisa jawab. Soalnya kecil saya sering nonton wayang. Oh, berarti kamu pinter dong. Lah pada waktu itu saya ketemu Jaga Nami lagi nonton wayang. Nonton wayang? Iya. Ngaco aja mamang, kagak kapan ngomong nonton wayang. Emang belum nonton wayang? Belum. Belum. Ya belajar sekarang belajar. Lah, iya tahu. Itu ya si Gatot Kaca yang gagah itu. Oh, itu yang terbang. Yang bisa terbang. Yang bisa terbang. Anaknya siapa itu? Anaknya Jaja Miharja. Bukannya Jaja Miharja. Oh iya Jaja Miharja bukan. Hamdan ATT. Aduh, lagi nih salah sambung Itu banget. mau itu mau dangdut. Nah iya, kenapa lu nyebut-nyebut penyanyi dangdut? Pewayangan. Ini Oh, pewayangan. oh Gatot Pak, ya. Kaca. Kalau begitu anaknya kapal terbang. Kapal terbang. Loh itu. Sirin, Sirin apa coba? Saya paling tahu, Bu. Dia itu anaknya si Batman. Yang belakang mainnya salah. Man apa? Oh, yang bapaknya kukunya panjang. Ah, betul. Yang kukunya panjangnya belum. Bima Sakti. Siapa? Bima Sakti. Bima. Ah. Iya betul. Wah!